Ye Komori irudi yanda. Rirengwa mateka riredjeziwa harumwa urumwa, tsi ndo uka entsi ngiyo harumwa crise, sha e 50% yaho wana wa Komori, rawahura watiti. Ngwao harumwa ubatwalifu, kwatsudjuwa ye tarehi yahao. Iho wakaya, kwatsudjuwa ye tarehi yahao. Iho waliyo leo, kwatsudjuwa ye tarehi yahao. Iho yendo yareme maudu. Hima niuzise journaliste Mbeti Salama Nono. Eze ndrongoo zinu kweli? Yo nde namna ye yezi iliyo. Aha, irende. Ye yezi, wiyo wiyo namna yakantsi ye yezi ya Azali Assoumani. Ketsungo udjila djawana zimfi. Ketsungo udjila djawana zimfi. Eni ulo na pouvoir ngule mwananya. Keni mwanadamu Mkomori, harumwa djana, ye 50. Ngwatsabuhao hauka, ngwambao ndrabo, ngwambiwao wambe ndrabo, wanikwa mbe ndro wale usiku, wao wambe ndrabo. Kwatsudjuwa izo wabaya tu waenshi. Kwatsuelewa pourquoi arenda wombiyo ye daula yahatru itsizome, hauka ridunguze tarehi ngaridjuwao ze tabu zaho wabaya hatru ne makoko hatru ye namna waenshi harimwa utwana. Djumwa huziwa. Mimi ngamlapvo, ngamdjo subuti nike mndru yake, yani uwe Azali. Rais Azali Assoumani, we mwidzi. Mais attends, non, non. Apvanu tsi ndo journaliste Mbeti Salama. Rais Azali Assoumani, we mwidzi. He, wallahi. Sha pvanu nono nga kalibi kasi. Himara, himara duni sasa tifaruwata. Zinu ngo zinu kweli? Ngasina wandru wapviro hamba ka ngwandzo wake maprezida leo. Wandru wao wafanya madhambi mahuu, ikao mengoni mwao Azali Assoumani. Sha Faruwata mla hadi. Ah, himara guni sema Hussein. Ehe, yeze ndrongoo razishiya. Weka usi ndrongoo izo zo kweli. Epva mi yanu siti Faruwata yanu haya hibidja. Ala kuli quand même. Wahari hakaya raisi wahe ntsi, ye hazi yaifanya ndo tso nyanganya. Ba hata wakati rilo no unu, ngasina mezi ya uwaza. Ngapvo mzungu yambwa Thierry Vircoulon, hamshainshi pvontsi dju pvanu, hamshainshi harumwa dunia. Heze miliari 14 yazirenga za mali yazirenga, yadjaziye hahunu Farantsa. Nadje, yambe kazo ndrabo. Nadje. Azali Assoumani, huhibi djana. Ngamdjo subuti nike mndru yake, yani uwe Azali. Noni bora Azali yatsivumbulwa nayi, yatsirongolwa nayi, yatsishaishiwa na ndrongoo mbi. Madzi yanyu. Madzi yanyu. Fikira za shimadzi, fikira za shitoto, za kitoto. Uka wababa watezao hauka mndru ngudjo tilwa bahasha, yarali zihwi kume ho kotini. Au harumwa ye djuba, sha ngudiwazo. E haka yindrini wo wakati raka harumwa utwana, haka mna mwana mtiti. Eh? Ah, mais attends. Pvanu ngodjitowa fidiya ha Azali hasibabu hindri? Bo ni mwandzao hero, ngamwandzo sha pvo pvamwedja ne mbala pvani. Badi yo mba yindru ntutu, yo mba yindru ntutu, yo mba yindru walimadji walimao, harumwa mwaha, uswe lavani waipvahizao yendo pvondze. Lavani nde atsonge ruhango ya na Azali Assoumani. Tsimwambiyanu ka izo conteneur mbili za 20 pieds, nde zisungo undjiya, basi. Déjà nono baha zamba ndro, hauka ye kaba kaulimwa 400 tonnes za lavani Komori, apva ngizo 20 tonnes. Pourquoi? Hauka wa Komori ngwaulawo e lavani kwatsudjuwa ngwayuza wandapvi, ngwatreno ne lavani yo malahoni hawo. Ye mba lavani yahatru, ya mwaha, ripviya zao, ripviya zao ka pvanu, ngasina lavani, ngasina lavani, karitsina hindru. Wababa hatru kwatsuelewa, nana baadhwi yaho wananyasi. Ngwatezao, ka ngwaundrao mali za nafasi. Ngwao tayari wadjihuze. Mimi ngamlapvo, ngamdjo subuti nike mndru yake, yani uwe Azali. Hauka pvanu ngwambao ngwarirendao nayi sisi. Kwatsudjo ka ngwadjirendao nayi. Ze conteneur zidja ho port ya Moroni katsuroha. Risala ya roha yo Beit Salam, ngazo dhukurwa wodje journaliste nono. Hauka watsina izo eka, karitsina ripvahizao, harumwa ze conteneur zangu hawo pvondze, zibaliyao maduhuli haundjiya hundani. Ze conteneur zisodo hudja zedja zerengwa vide. Watsina hata hindru pvo hari. Yapvo, ngaritiyao taabu na mashaka hodjuma ze hazi zahe ze markabu zipvahizao ye zindru opvondze haudja hundani. Haina mndru yapvahiza conteneur. Ngasina mezi mine. Ze conteneur izo piya zundjilwa ngizo Ndzuwani. Tsende tsifanya ze tabuhithi tsihundru 800 conteneurs nde zilio harumwa ye terre-plein yahe port. Kao juzi nono harongowa, yani ye chaîne nationale ya Fumana Adolf Hitler Mtsudje, irongowa juzi. Nono ba, harumwa le suala lahusu ze conteneur. À l'heure où nous parlons, conteneur 800. Aha, grand-père. Djinu. Ngasina mezi mine mitsanu eni mndru yapvahiza conteneur. Ngiyo Ndzuwani. Ngaibulwao, yundulwa, vérifielwa, mara 110 randzi. Hauka Fumana Azali nge mharangu fikiri pva ngapvapvahizwao conteneur za bundu. Ze conteneur za ho Wangazidja piya ngizo Ndzuwani. Ngasina mezi mine mitsanu. Ze conteneur za ho wana Wangazidja ngizo Ndzuwani. Athumani Adolf Hitler, ngwandzo yatawe le suala. Tsizamba juzi, 800 conteneurs, izo nge ladhimu zipashiye. Yapvo ombulwa waheze frontières, apvasa ndo zentsi zadjuha zitapalao. Hapvuwa ye journaliste Mbeti Salama, mwaba wa ngalawa, haheya hamba ndrabo. Eyapvo si wandru wa Komori, ritsona hata hindru, tsoka yontsi piya. Ritowao hundani haupveha pvondze. Eyapvo ze markabu zilo ntsashi apvaha, ngazidjo kaudja hunu masiwani, zidje zirenge ze conteneurs zahatru. Yapvo omuhima uwo, uwo nge iladhimu uwo, ukele ntsize, ye wizara yahe le tumu, yapvo randzi nda apvaha, nge iladhimu ye sirikali wakane politique. Mais grand-père, conteneur kazina udjo roha ho port de Moroni, hasibabu ngizwe vide. Kari de port zishamba pvahanu. Apvo mwandzo nimwambiye Nonoba ya ukana. Nonoba pvanu hata ze aibu, eza aibu. Wewe kutsudjifanya contrôle hauka ngo droguewa, kuhaya pvuhamba ndrabo bo Nonoba. Ndrabo ikao, ça n'a rien à voir. Mwandzo nihwambiye bo Nonoba. Mndru yapvahiza conteneur Ulaya, yadja Komori. Iyo conteneur yadjiriwa. Bo Nonoba. Ukaye kango pvahizo conteneur, utiye zindru zahaho iyo ngo wadjiri harumwa agence. Ye agence, wao ndo wa négocier. Apvo ye agence wadjo kaya, wapvahizao zindru hunu, zidje Komori. Sha eka conteneur ngeredjeyi yo Ulaya, ngedjo uredjeyi vide. Pourquoi bo Nonoba? Haukaya e mwinyi ye mataka yalo harimwa ye conteneur, il a rien à voir no wenyi ye conteneur, uka wenyi ye conteneur, iyo nde agence. Si swa ye conteneur yahao, si swa ngwaadjiriyo, izo soucis zahao. Mwandzo ili wende wambiye Athumani Adolf Hitler hurumo, wenya wo mtiripwa bo Nonoba, ishiya ndro. Utsa ambaye wo mwaidjuwa Athumani ushi, sha utsambe ndrongo utso uzidjuwa za Farantsa, au niveau international utso uzidjuwa. E madéputé wa raisi Azali, wanu nde madéputé wa Poutine. Aha, c'est-à-dire ? Yaani, inu parlement à la russe, eni ndrongo zidjo utekeleziwa ne sirikali. Watsenda wambe, naam, naam, oui, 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 oui. Ah, ah. Apvo hutsosoma nao. Wandru nahisiye contrepoids. Mba masisi hizi ngandzo wishiye ze ndrongo nihwambiyao pvanu. Rentsi ye bwabwa bwane bwana bwaya. Je vais wishiye. Bo mba mafundo. Ze conteneurs zilo Komori, zilao Komori udja hunu. Izo ye État français ne État comorien ça n'a rien à voir, kazitilwa hindru buhari au kazidjatilwa hindru buhari bo Nonoba. Je vais wishiye mrentsi wamba wa Komori ndrabo. Azali rantsi wamba wa Komori ze ndrabo. We ngawe gambe bo Athumani Adolf Hitler. Mimi ngamlapvo, ngamdjo subutu nike mndru yake, yani uwe Azali. Ya huwe yani Azali. Uwe Azali, noni bora Azali yatsivumbula nayi, yatsirongola nayi, yatsishaishiwa na ndrongo. Athumani Adolf Hitler. Ye dunia ishanje harumwa développement. Wandru ngwawo mwezini, pvaho utsoka humvuvuna, hakoko haho udjwamba ze ndrabo bo Athumani Adolf Hitler. No towa ye masuzi yanu nkonayi. Haku, haku, haku. Ah, sha grand-père, pvara mlo kakatudjo hando mishana ni ndro, kutsina mna dala wa haki ho msaidiya ili, ze ndrongo zatudjo handa ndro, ala tuli. Eka ngawe constipé, yani, eka kutsuenda mshana ni ndro, hundjiya pharmacie, ngoliziwa mna boîte, juste unwe masutu mayili. Bahe eka unwa masutu mayili wetsola we nyandzi. Aussi, ça peut. Wallah l'azim. Oyi mndru yarenda. Haumba hata ngiyo ha mabâtiment ya 75 étages Marekani, mana ku Farantsa kapvatsi bâtiment ilo plus ya 20 étages. Maesha Komoro tsitsara. Maesha Komoro tsitsara. Wamile madhwamana waritrende ano watsongesa yatsiyo tsara. Nuwanazioni kwatsusoma, sibabwe mafundi kwatsulipvwa. Tsipare tsi madji tsi mwenje, mwana tsi azilopveo. Maore wakutuwa, Ndzuwani walemewa, Mwali walisha mdudu, hari Ngazidja bo na Nyangwe, unu Ngazidjao. Maore wakutuwa.